Ҫамрӑксемшӗн пӗтӗм тӗлте ҫул уҫӑ. Яш чухне кашниех хӑйне тӗрлӗ енлӗн аталантарать, пысӑк утӑмсем тӑвать. Чӑваш Енри ҫитӗнекен ӑру хушшинче волонтерсем йышлансах пыраҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ халӗ 2024 ҫулта Сочи хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнма ӗмӗтленет. Ҫутӑ, хӑтлӑ, илемлӗ вырӑн. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнакан волонтерсене явӑҫтаракан тата хатӗрлекен центр хута кайрӗ. Ку Чӑваш Еншӗн кӑна мар, кӳршӗллӗ регионсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Мӗншӗн тесен Атӑлҫири 5 регионти волонтерсене шӑпах ҫак лапамра йышӑнӗҫ, вӗрентӗҫ. Паян пирӗн питӗ хаваслӑ кун. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хатӗрлеме корпус уҫатпӑр. Ҫакӑнта вара Ульяновск, Пермь, Киров, Мари Эл, Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем отбор иртеҫҫӗ. Кам хӑйне лайӑх кӑтартать, ҫавсем вара март уйӑхӗнче ҫак фестивале ирттерме пулӑшӗҫ. Ҫывӑхри регионсен ҫамрӑкӗсене ҫакӑнта килӗшессе шанатпӑр. Ҫакӑн йышши вырӑна ҫӗршыври 13 аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртра уҫнӑ. Пӗтӗмӗшле тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне ирттерме 5 пине яхӑн волонтера явӑҫтарӗҫ. Пилӗк регионти 165 яш-кӗрӗме Чӑваш Республикинче хатӗрлӗҫ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ чӑваш каччисемпе хӗрӗсем пулӗҫ. Сӑмахран, Елизавета Доброхотова Чӑваш патшалӑх университечӗн юридици факультетӗнче пӗлӳ илет. Ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫӗпе ачаранах туслӑ пулнине палӑртать. Ҫитес ҫул Сочи хулине кайма ӗмӗтленет. Волонтерствӑпа эпӗ шкултанах туслӑ. Мана вӑл питӗ килӗшет. Ҫынсене пулӑшма. Сочи хулинче пулакан фестивальта эпӗ хутшӑнасшӑн, унта та заявка парасшӑн. Ытти ҫамрӑксене эпӗ хутшӑнтарасшӑн. Волонтерство вӑл питӗ ырӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа та пурин те пулӑшса пымалла. Ҫак ырӑ туни вӑл кайран хамӑр пата та таврӑнать. 2024 ҫулти Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ пуш уйӑхӗн пӗрре ҫиччӗмӗшӗсенче иртӗ. Унта культура, спорт, вӗрентӳ, медиа тата ытти тытӑмра аталанакан 20 пине яхӑн яш-кӗрӗм пуласси паллӑ. Волонтер пулса тӑрӑшас текенсен фестивалӗн ятарлӑ сайтӗнче заявка ямалла. Унтах ырӑ ӗҫ тӑвакансен мӗнле критерисене тивӗҫтермеллипе паллашма пулать. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.